Dyma ni y Penllanw yng nghystadleuaeth y Cheviot Bryniau Brycheiniog, Sian Pwll Tracastell. Wel am gystadleuaeth, am Pencampwriaeth, mae hon yn gyffroes. Odi mae yn. Yn y ring nawr, mae hen hwrdd y teulu Josephs, ond wedi cael ei magu yn Pwll. So mae hwnna yn agos yn galon i. Yn special iawn i chi. Mae'n 2-year-old hwrdd. Ac ar ben hynny, y ddafad flwydd wedyn yn berchen i Caryl Hywel, sef partner Chrissy Joseph. Odi, mae yn, so mae'n cyffroes iawn ma, dwi. Pwy sy'n mynd i mynd â hi? Pwy sy'n mynd i siarad â pwy yno? Neu doi nhw siwr o fod mynd i dathlu dy gilydd. Fi'n siŵr. Er mwyn lili fach y ferch sy'n gyda nhw. Lovely, Ond am stori yn dy fe? Mae yn. A mae hen stori i'r bryd yma hefyd? So dath y Cheviot lawr o Iwerddon, o'r teulu McTurks. Dath nhw lawr yn, mae fi gweud yn iawn nawr, fi gweithio ti, yn 1856, dath nhw lawr i'r teulu yn Estate Cnwyr Estates. A nhw'n dod nhw ar y train i dod lawr, a nhw'n dod ar David off yn Crew, os fi'n iawn, fi'n credu bod fi yn. A nhw'n dod i sgidiau bach lleder wedi cael ei wneud ar eu tradau nhw a cerdded nhw lawr y strydiau sbod nhw'n cyrraedd. Ond nhw'n mynd milltirodd i cyrraedd Bryniau Brycheiniog. A wedyn ni, y blwyddyn ar ôl ni, wedyn ni, nath nhw sefydlu wedyn ni y Brecknock Cheviot achos croeso nhw'r Cheviots wedyn ni, y South Cheviots, ar y Defaid Cymraeg. A wedyn ni, oedd e'n 1970, pryd nath y Society dechrau, a 1971 oedd y blwyddyn cynta, oedd y sêl cynta yn Ponsenni gyda'r Society Brecknock Cheviot. So mae'n stori eitha pert, dwi'n meddwl. Stori arbennig iawn, dwi'n gwybod bydd Gethin Hafod, llywydd y sioe yn falch iawn bod y stori wedi cael ei hadrodd. Fi'n siŵr. Ac mae'n brawd iawn o'r ddafod yma. Mae ymgell ni gyd yn yr ardal, dy fe, chybod? So, yeah. A mae'n gweld nawr y beirniad yn gofyn iddyn nhw i ddal nhw falle am y tro olaf. Fel mae'n mynd i fynd. Mr Nick Jones, Blaen Glyn Powys yw'r cwrdd heddig sy'n beirniadu. Mae'n priodi nawr yn mis Awst. O'n i'n mynd i gweud, mae Nick yn prodi yn Awst. O'n i dim ond jyst yn siarad â fe a bod oedd e dim ond tair wythnos iddo fe ar ôl i fynd. So, yeah. Mae eitha cool. Mae Nick yn cool dude. Ond y cwestiwn mawr nawr, lle mae'n fynd nawr? Fe ddim yn gwybod. Efe, Caryl gyda'r ddafad, neu Chrissy Joseph gyda'r hen hwrdd o Pwll. Cewn ni weld yn fuan iawn nawr, fi'n siŵr. Fe ddeud y ddathlu, pwy bynnag ffordd i ddim mynd. Of course bydden nhw. Na llech fydd ydwch chi a Joseph yn dathlu, neu fydd Caryl yn dathlu. Ond erbyn diwedd hyn, o bydd pawb yn dathlu. Pob un yn dathlu, ar ôl paint neu ddwy. Mae'n gymdeithas glos. Ble mae'n mynd? Ble mae'n mynd i fynd i? O, mae'r ffon mas. Ble chi'n meddwl? Fi ddim mynd i fynd, fi ffili fi'n bias, fi ffili gweud. Ble fi'n meddwl eithaf. Mae nhw eisiau clynu nawr yn rai. Mae'r stoc yn edrych ar y bennig, dyn nhw, ti'n bod? Ydyn. Alla fe'n mynd un ffordd neu'r llall. Maen nhw'n bar da. Cadwodd ni fyna! Yes, ar y munud dwytha. Dwyllodd ni fyna. Do, wir. Caryl Hywel sydd yn dathlu. Diolch o galon, Sian. Caryl, Sian gyfyrchiadau. Wel am stori. A ti'n ei middi fe? Dim yn aml iawn mae'n digwydd. Girl power heddi, no? Na, diolch yn iawn. Mae'n bod yn dosbarth arbennig. Mae'n hysbeth fi'n meddwl lot o'n i ers llynedd yn nhw'n enw am. Mae'n di dalai hir. Caryl, sy'n deigrin yn dod fyna, se? Mae wastad deigrin, pan chi'n ennill Ardyn Coch yn y Sioe Bryniau. O'n i gael prif Pencampwriaeth yn arbennig iawn. Wel, Sian Gwrchiadau, fydd Lili fach yn browd iawn, mae'n siŵr. Fydd yn. Os ydy'n dilyn sgidiau ti, fydd hi'n dda. Diolch yn iawn. Diolch yn iawn. Cofiwch ddathlu hyn, dim cwmpa mas. Dim cwmpa mas, na, ni fydd yn. Sian Gwrchiadau.